palco c'è uno dei vostri figli più musicali, Alessandro Atzeni! Grazie Alessandro anche per aver omaggiato con un ulteriore ballito oltre al campidanese promesso.